Ju Xitziban Apóstol Pablo que a Colosas. Capítulo 1. Aine Pablo, apóstol de Jesucristo. Eshchkonkene tu. Con atajbil Dios ju es a ti, kits en Timotei Google. Kabele in Xitziban juye uxlukieye, juateye tochtnam Colosas. Skonkatle tun Dios es oxlalke te Christ. Es walke shishe toch oxlable. Autkman Dios que blankeye. Versículo 3. Inconan Dios se quiere cuxu, es in jecone chonte te Dios, ajot mancaja Jesucristo. Con macbi cati que oxlable tier Jesucristo, es atik cuxlalile kier kekil oxlal. Con inchi ayone tiju oxagel con Dios quieye, ajo kun toch kiach, ajo inchi ayone tij ochchi, binkione. Achishter kvinte pakbalban te kolbin. Kun ajo yolu ashte. Ajo pakbalban hushi, pakbet ke machu chipukli tocht kekil twischoch, es in witzang banshish. Ikuksen baje kshole ter kvinte in pakbang sut kochlalil Dios, es el knige te ka ajo kochlalil Dios lu ashish. Ajalu, ajo ochish nakzanke tung Epafras. Ate Epafras tmachen Dios junj wukele, es ati kuchlalile tir, es tmachen Christ, kun in nachben kieye, es in japun shishtung, toch agont. Atsun tematsulqente kanul huye keye, es in zach chikban keye, agot kuchlalile in zach kon sheubach schrank. Komtun achistech kwente tkanil kiege, in konan Diose kiege kukshu, es in kokanine te Dios tel knige ticht, kekilhu tachbil. Esten sagt kon knable tun scheubachschrank tun del schischknige dicht gekil tun zum gewente ba schisch ikukseischu tachbel kacha estun kwinchante acho bang doch tuts kacha estun zum kuitsanchu kia umbene tbanil schisch esten del knige ba schisch dich Dios atlchun hunke es in sich kanine te Dios tun sagt konchu tipumal tbanil schisch te kipumale tun tik skione dort gekil estun denk pasensi estun kzalach kommt zum kronche chonde de Dios tun humacht kon kokling tun komandejo etzbil hun stugel hoxlal ho ate doch spikum humache koklet tun Dios es mako etzring doch tipumal klol mako pontirin doch kaubil kwal ahot kohlantung es mako kolpet doch tun kel Christ es manachset jukil tu. Versículo 15. Ate Dios minti canchalte, pero canchal shiste jutkwal, atun jutkwal lu, o xte atit achish chetnegel, tech namstocht bent kekil ju atijal, es ate tajut kekil, es noctun el Christ bincha Dios kekil ju atitoch kya, es kekil ju atitwis choch. Kekilhu kanchal, es kekilhu minti kanchal, es kekilhu nimak kawil, es kekilhu nimak kyokling, es kekilhu nimak negenel, es kekilhu nimak oklen. Kekilhalu noktun el Christ, kuba binchang tun Dios, tun kyachben de Christ. Kekilhalu nkomelekib. Eshitqon Dios toklen Christ, tun tok te negenel kibak kekil oxlal, ikuksen kwe ate negenel tit kekil kshmilal. Kekilzun oxlal atzo inzachak chwinklal tier Christ, kun ate Christ hu oje hats anging, negel shishkshol kimni, tun tok nim shishtoklen kibak kekil. Kun bang elatoch twitz Dios tun tok Christ ikuksente Dios toch kekil. Es kekil ho intokche, kogen tier Dios, kekil ho ate toch kjach, es kekil ho ate twitz choch, bang elatoch twitz Dios tun kminchante kib tugil, noch tun el Christ. Kekil halu bent kten tugil Dios noctunhu tchkel Christ el twitz cruz. Ajo ochchi nachchak halketoke. Es ach kochetoke tir Dios toch kianmi. Tunt pajo mi abang in toch kbinchane. Atun halu ash Dios shbinchante tunt kbinchante kibe tugil. Noctunel hu kamik ikstun Christ techt hagon tschmilal twitz cruz tbincha Dios ikuksen kutzung ach kpong twitz Schalketle mistit zilil kianmi, es mistiku kpaltil. Kumtun konktilile tun kweshishe toch kyoxlable, es lalun che chuchti, che okshik senhu ha atitruklil banshish, tun lalun kirk kolen huyet pakbal bante kolbil,
ajo oje kbi es oje kek kojetir ajo yolu impakbangs kekil schal doch kekil twistroch ajo yolu machinok kone pakbaltir aine pavi. Versículo 24. Inchinzala rejalo tunjo nim Yahweh inigshwone noctunk paje. Con ajo Yahweh jo atitok tuntikstun Christ noctunk chijo oxlal ayejo chmilal Christ aine inchinik santejo Yahweh lu. Es ajo Yahweh lu atsu inigshawone tir nishmilale te chel Christ. Machnok kone tunwoke te achbel kshol kekil oxlal. Con atsun wagun joye zacht con Dios tun wach bene kiei. Tun sun pakbandeje tiol Dios to juntume tzaklishish. Ajo yolu wantak ochche achish chet negen. Atsun halu matachye con Dios wey skongetun. Kupchiman Dios tun tzachtiekun halu wey oxlal. Tun telknik di yol ajo wantok nechl. Ajo yol nim tokling estbanishish. Kichkan shal miajudique. Atunjo yolu a intmanjo a Christ ati tokianmi. Tunzunjo ati Christ tokianmi, kumzun uklikkuhe tir tunkpone tokia. Ayoke no kpakbane tir Christ es injekone knab kekil schal es injekone schnatzbil kekil schal tunkten knab tzaklishish. Ksen kutun teile junjun 8.8 Dios machitok ten knab tzaklishish tunjo muhlikten tugil Jesucrist. Contunt pachsun halu inshishchinagunane estunjo tipo mal Christ nimshishjo ati tohwanmi kumzun inoktilil wune. Colosenses capítulo 2. Kumzun wachvele tunkbinte ka inshishchinagunane nimshish. Nokutlo tunkchiye tohkyoxlable es nokutlo tunkchiy oxlal joate tohnam loadisea. Es nokutlo tunkchiy kekil hunam stok kain nuitze es inchinagunane kushish nokshutlo tun kusangs doch kyoxlab es tunt tenshish kohlalil tunt tenjun bang mochbab tibil kshol es wachvelet telknik tihu tiol Dios a shish tunt treshish kohtir es telknik te Christ kun alsun te yoljo wantoch nech tun Dios tkakilzun tqinumal nabl es tkil oxqib atsu una toch Christ Kekil halu injinmane keye tun lalun chik kasbu kibe tehu kiol shal machsh band binsh pero mia ash es mas que mintekene kshole tugil nishmilale pero aho wanmi atik shole es inchinzalaje tunju inbine kaiban ktene es tunju wal qishisha toch kyoxlable tir Christ Ixtuntumel huksengma nkame qahaw Jesucrist es ixtuntumel tun kian qene khunstugil tenshutun kchwinqlele lokamnishish tir Christ es kbinchansh kibe tibach Christ na ko khunha atitqoqlil banshish es chiwe kushishe tohkyoxlable ikuksensh ho intman schnatzbil hochek kame es kukshu qonsh chonte de Dios. Versículo 8. Shquqim kibe tun lalun chet 7 kyun shal ayehu kyahbel tun kubsbone kyun tunju knab nimshish es ayesh inche kubshimante. Kun ajo knab nokshgan es nokshusbub ayehu shallu miatsu lipchqekati khushnaqbil tun Christ. Nokox atsu lipchqekati khushnaqbil hukyechni shnaqzang kyun ochchi shal. Es atsu lipchqekati khushnaqbil miatzaqli. Kun ate Dios nachli toch shmilal Christ. Tugil kekil tipu mal es tugil kekil tokling. Ayetsun ke machi che oke tzaklishish. Noktun muhlik tene tugil Christ. Kun ate Christ negenel kibach kekil ati kyokling es ati kipu mal toch kiach es twist josh. Tunzu muhlik tene tugil Christ machi oke nakuch circuncidarin ke es ajo circuncisión lu miajo binchantir kshmilal kyunshal. Atelu aku Christ binchalte es a intmanju kamachi kektzakpinet kekilju tahbil kchibkhele miaban. Estert khau akuye nakur ekush mkhone khunstugel Christ. Es iksh nakur khau anqene khunstugel kun ohache oxlane tejo tipumal Dios ajo khau an en Christum kshol kimni.
Con ajo ochi kim qetoqe tuits Dios. Tunt pajo kile es tunt pajo nach chak shal qetoqe tuits Dios. Es mia circuncidaren que atun halu mataqun kchwinklale tun Dios hun stugil Christ. Es makup nachsan Dios kekil hukil. Kup nachsan Dios ajo tuchil kas hajo tsebana qatikil tunt pajo minti in hapunkun ajo intman ley. Kekil huukhlu hajo tsebana kas kup nachsan Dios kun ke kuchlan shish twit cruz. Kekilhu negenel ni makkipumal huminti qanchalqe es kekilhu oklen kubkiechtun Christ techt kim twit cruz. Kekilzuhu kubkiechtun es tirin kwit kekil tun kyok kain kubkiechtun. Versículo 16. Iktunhu lalun kiage ambil keshal tu kyolin miaban kiege. Tunt pajo in shi kwane es tunt pajo in shi kwane es tunt pajo ningich es tunt pajo ningich dich aka schau es muqat tunt pajo qich te ochbil kunt kekil khalu noch schuntech lalte dich kekil khu atitoq tuntul es kekil khalu atu tsagna dich Christ es dich Christ khapuna bacht kekil ahu oya khok tsagel qonkie lalun kyaget telirin kye kyushal Aye inok kronkip naku meske es inche kulun kuits angl es machs inok kronkip yolil kiecho etisti namstok kai es misikyoklenter es in haukniman kip tejo knab aye es inche kop shimante aye shalu mia mukhlikten tugel Christ con ate Christ negenel es wir ke kekil oxlal aye chmilal Christ aho chmilal Christ lu aku Christ in kachante Komzung ziumeletib dort kekilchu tiakimil es dort kekil tebochil es inchi iku kun ikte Dios hu tachbil ekime tugel Christ und zokpete tchakhu stalbil kiun schal aho stalbil mia tsakli katung ocha chikime ti kunzung inchi angena doch schnatzbil schal nakuch atish kyoklene kyugil kun aho schnatzbil schal a inkman halu lalun tuk kumon hayelu lalun chikman hayelu es lalun haw ktione chihu schnaksbil kiun schal kekil khutistelu ildig okchenachel achtbach kiachben kun schnaksbil ke es chakbil ke nok kiun schal ahu schnaksbil lu nakuch machs ash es nakuch nim knap kun ayesh inchikup shimante al ketumel tun kuluna es inok kronkip nakuch meske es imbach kishbsanhu kshmilal pero tkekil khalu mlay bent kmet tun ahu takhbil kchibkhil miaban Colosenses capítulo 3 Ayetsun ke khu oje chhaw anqene khunstugel Christ oksu tenka kutze tehu atitokhya khahu qukla Christ tohtbanqo Dios oksu chishimanaye kiehu tishti khu atitokhya es miatsu kiehu tishti tetwitzos ayetsun ke khu oje che kime khunstugel Christ atsu kchwinqlale khalu atsu kona tugel Christ estkets Dios kun ashu kchwinqlal Christ ashtzun teqchwinqlal khu qomtzun achtul Christ khumachtel tuntok kain kyun kekil es iksun kiehuye okche okil kain kyun kekil es okche tembele khunstugel Christ tohu tahwalil Versículo 5 Qomtzun kchaqpinjet kekil humiaban hun kbinchay shal twitzchoch lalun kbinchay achpachel lalun kbinchay ahu intzilish kianmi etun es lalun kbinchay achbil taquish lalun ponkukoje te humiaban es lalun kbinchay khamkhoni kun ate khamkhoni hun stugel khu nchikulen witzileb kuntun kpachtun kekil khalu intacht kon Dios hun tsaisbil witzbach kushish kibajo shal ayehu minti inshi kniman Dios kun ayehalu intokche kbinchan teh ateshtoke tohu ochchi kchwinglele atun khalo x ktsaqpink khayelu lalun chikhaw ikon lalun chikhaw kiqbi ksholilesh lalun kbinchay taqwishil lalun choktene iklel tehun es ktsaqpink ayehu taqwish yol in cheet tokti lalun chichan yol ksholilesh
Kung machina kirktsokpine ajo ochchi kchwinklale, eshu tagwishil ho intok kbinchane ochchi. Kung machitok koksane kire ajo kchwinklale akach, naku hunchish shbalung akach enok kyoksane. Esh at hun kir, hun kyokete akach ikuksen, tilbilal Dios, ajo chislal kieye. Tunsun telshish knige tir Dios. Tunzuho machi oke te kyakil akach, قومتم مشيت تشخال خدي إش مشيت تشخال ميا خدي مشيت تشخال سيركونسيداري إش مشيت تشخال ميا سيركونسيداري إش مشيت نخشق شخال إش مشيت الأخ تقول شخال مشيت شخال كاين تيب تماخين إش مشيت شخال تقبين كقيل خلو مشيت تقلين نقوكشت كريست أتي تقلين تيبخت كقيل إش أوكشت أتي تقيان مكقيل كوخلان قيتون ديوس إش ماتشي خوس كونتون Tun kyoke te kushish, chianginsene halum, oksanku kieche ahu kchwinklele akach, na kuchun chish balung akach en okyoksane. Kagansh kuche kirch chkand, es che okshe bang unak, che okshe mes, che okshe mans. Es tensk pasensi. Zikish kione ahu mia bang ahu in binchangs kieche, kyun chkand es kaati hun, kama binchangs hun mia bang te hun, es knachsanku yetil. Ikuksen kupt nachsan kiele tun Christ iksun kwincham khoye te khun aho il shishtir tun kwinchante aho tun ten kokhlalile ksholileshe kun atsunte en qonte khum bang mukhbab tibil khu kshol kaqil autsun Dios kawin tok kianmi tun ten khum bang mukhbab tibil kshol kun atsunt bist koch Dios khu tun khu e chokli tun kyoke kaqile khunsh es qonsh chonte de Dios kukshu Noch schwitzunchu kian mi banschisch tunchu tiol Christ, schnackzang kiebe es gronsch knable ksholilesche, es kbinchame tugel knable zaklischisch, kbinchansche salmi, es kbinchansche bits de nimbilt Dios, kbinchame tugel akbilchonte te Dios, doch kian mi, es ach kbinchante al chakshke kutishti mucha, ach kmante hun yol, Kminchamet kaqil tocht biqaha Jesús, ksen shut takhbil. Es kronche chonte tekman Dios noctun el Jesús. Versículo 18. Aye qya, cheniman qaye tekchmile. Il tirtun kminchante halu, kun oxlal qaye tiqaha. Aye chimil bach, kokhlame kshugle, islalun chekhau ikune kyugil. Aye kwal bach. Cheniman qaye tekmane tocht kaqil quntunhu inchenimane insalaq qahautun ayeye mambach lalun choktene qoltek chukhil kwale tunsun lalun tsaq bis tokianmi ayeye mahen chokslanqye kek patrone twitchoch chiaqonanqye kukshu mi okhutuksen inche kaink kiere lalun kbinchaye noqshutun ksalaq shal kiere noqok chiaq bene tun kaqil kuhe Estunhu ati tchilal Dios kieye. Es al chakshkieko juntishti makbinchaye. Kbinchame tugel kiakil kianmi na kushutloch te qahaw inchach benaye. Es miakesh khal. Kumbin kione oksageltron qahaw hun etzbil kieye. Te juntumel chel tehu kiachbeble kun te Christ inchach benaye. Aho qahaw kushish. Azuhu in binchan tagwishil. Ashu tagwishil okma. Tunhu tu melchel tehut binchben, kun ate Dios junelni kilwi kyakil shal tun. Colosenses capítulo 4. Ayeye patrón, kminchame tochishtumel es tochishnikaltir, kiehu kmachene. Kumbinke kyun es ikshke atihunke patron tochkiach. Chinanka Dios e kukshu, es kukshu chesh ukene tochnach Dios. Es kronche chonte te Dios kukshu, es chenan que Dios se queje, tun tach yegun kahau hutume, hati tun kshie pakbaltejo tiol Dios. Tun chin chikbanjo ye tiol Christ ajo ewantok nechl, kun tun pajo yolu antin kanaye tochkars. Chenan que Dios se weje, tun bent chikbantejo ye yolu, tochontumel chiklishish, kun atuntumeljo atitunt vinchante. Tensh knable es chebetche tochishnikaltir, kshole qehumia oxlalque, tzachbench kyakil qirkione tunkbinchante hoye bang,
Cheyoline tojuntumel tbani shish kyugil al chakshkieku shal. Tenshwit chilalhu kiole kie. Tensh knable al ketumel tunchi ktsagwene deilejunju. Versículo 7. Kiakiljut kanil wieje oxel cholban kieye tuntikiko. Kun atsunte kitsenju atishistku chtich. Kun in japunshistun toch achbebel te kahaw estmachen kahaw hunsch kugile. Kumtsun oxelchone tikiko spezial kieye tunsun kvinte titijo in bache kirche. Tunsun truchbanks kohetun. Ixmachinchqone Onésimo hunsch tugil tikiko te spezial kieye. Kun ate Onésimo hun kitsen in japunshistun toch tagun kahaw. Ashtechun unakshishju kiakilsunju in baje tsalu aye okche shelcholbante kiey. Incheshngolbenetun Aristarco, ajo atiwukele toch Kars, incheshngolbenetun Marcos, ajo kitsin kiep tugel Bernabe, ajalu, ochenmane kiey, kamapong Marcos kiugele, kkomome toch tumelshish. Incheshngolbenetun Jesus, ajo atoktbe just, kshol kiakilju oxlal judi. O keshhalu inche onin gugele, tunt pakbetchut kawil Dios, machiche achbentun, trukbeten koche, kiu. Inche kolbenetun Epafras, achot machen Christ, kun ashtechunt kunakilhuye, inoxistililtun, kukschutun, tnan Dios kieche. Tun zum kueshische doch kioxlable, tunt tenknable tzachlishish, tunt chapun kione, kiakilhut tachbil Dios. Kun kan lishish nuitze kaate Epafras in shishbachtkur kirche in bachtkur kirchu ate tochtnam Laodicea kirchu ate tochtnam Hierapolis. Incheshn kolbenetun Lucas ahu doktor kochlan shishkun. Ix demas inchesh kolbenetun. Kmonshe kolbebl kirchu ktik kitzing chu ate tochtnam Laodicea konshe kolbeble te ninfas. Kioxlal aye in bach kboyinkib tochtcha ninfas. Achtbachchenju lukshole ksmanshe kioxlal tochtnam Laodicea. Tuntchauschink shol. Eschu shinsmane kioxlal tochtnam Laodicea. Esbantun traukchene kshole. Kmanshe te arkipo konk tilila tuntchautuna ahu tach beblat. Juojet kama te kajaw te chikoyete. Aine Pablo akun qobe inku tsibanteju qolbeb kieyelu knankuye qayatinqene tohkars autun Dios kiulan kieye ikshwitju.